no thief mi a thief light. Di JPS run dem gwaan yah through mi yard. Dem light weh yah over mi house. A tek mi tek mi light. So if a thief mi a thief, di wire suppose to run pon di road den. But as long as it a run through yuh property, yuh legal fi get yuh free fucking light. And dem fi know dat. A serious ting. Thief light. Check who? Mi nuh deh deh again. Business, mi haffi throw rice inna gravy, cause hear wah now. Mi bun whole heap a grabba and di gyal dem a seh, mind mi cock dead, but mi tell dem seh it cyaan dead. Cause wi nuh born fi dead tell wi dead. So mi a tell yuh seh, mi haffi eat di rice wid di whole heap a gravy. Dat mean seh, when it go down pon mi chest and mi bun up di whole heap a grabba, nicotine go pon it. When mi drink di Pepsi and di Coke now, it just wash off di nicotine and flush mi system. Yuh see mi? Yeah. Dat is it, di boss. Yeah, man. Weh yuh seh? Weh yuh seh? Chop down up dat bwoy dem bloodclaat business today. Who seh duppy up deh pon yuh? A up deh, from up deh. Yeah. Sorry, Father Shafia. Yeah. So for boarding ship, unu bloodclaat spirit a fuck wid mi. Yuh know seh a Billy set di duppy pon yuh? Mi nuh be, yuh change yuh mouth too much. Don't call nobody name when yuh a call nobody name to mi, man. I'm not responsible. Mi a tell, see mi wife deh. See, yuh seh a Billy seh di man a go duppy pon yuh. Mi seh nuh call nobody name, man. Mi nuh business wid nobody, mi nuh business wid no rascal, man, weh a set no duppy. So who yuh seh set di duppy? Him coulda set duppy, seh tell God Almighty come, mi seh mi a Who set di duppy pon yuh? Lick yuh down up di road. Now Green Zaz come to yuh. Now Green Zaz mek yuh start sweat. What kind Zaz? A one cook lizard mi see come back a mi and di bwoy seh, "See one black lizard back a yuh body." What kind lizard? And by di time mi move off a bloodclaat something. Eh. Mi hear what yuh seh. Mi tired fi see yuh face at di station. Come mek report pon people. And basically, wi find out majority of di time yuh a di problem. Yeah, Henry Merchant nuh give up a problem over mi. Mi seh yuh give whole heap a police problem when dem come in and come mek report pon people and yuh a di problem. Dis morning yuh come inna di station. Yeah. And yuh come in and yuh talk about yuh work somewhere. And yuh nuh get no money. Seh dem suppose to compensate yuh fi yuh injury. Mi ask yuh certain things. Yeah. And mek yuh know seh dis is Jamaica. Yuh understand? Yuh not entitled to certain things. Yuh go round a CIB. Go tell police bout man thump off a yuh. Yuh understand mi? Yes. Yuh nuh tell no police none a dat, but yuh come here and tell, yuh come and mek report. But yuh And shut up, mek mi talk. Yeah. And yuh seh police. And dat mi just do. Don't tell mi seh mi shut up. And dat mi just do. And mi can tell it again. Yuh seh fi peace. Yes. And dat's why mi go tell yuh, mi can tell it again. Mi can tell it again. Yuh is not a peacemaker. Mi can tell it again. Mi can tell it again. Yuh is not a peacemaker. Mi seh, mi can tell it. All right, come out a di station. Mi a warn yuh nuh fi carry out a threat. It's all right. Dat is di duty mi haffi do. Yeah, mi a warn yuh nuh fi carry out a threat. Come out a di station. Back weh mi a come seh. Yuh must learn to deal with people right. You're not dealing with people right. Come out a di station, sir. Have a nice day. Have a nice day. Joe. Joe Brown dog, yuh know. So, Corporal, lef yuh son. So, lef yuh son. Piece a Bible. Yuh piece a Bible. Yuh mi piece a Bible. Di Bible is a lion, right? Carry di cross wid Satan. Di Bible lie to seh die. Selassie I and Jesus Christ. Hallelujah. HALLEJAH, Jah. Right? HALLELUJH. Hallelujah to Jah. To sing be a bloodclaat and have sin. And Satan seh, God seh wi must dead inna him name. And di serpent was suck di gyal fi get blood. And God seh must a eat from di middle a di garden. Seh come confuse di world wid bare knowledge of done said of Jesus, which is Jesus, and di world to judgment of a Jackie fi seh him a di father fi mi. Mi nuh have two father. Mi know my father. Yes, is not my father. And him still a CI. Cause mi put Capleton picture, mi put Anthony B picture, mi put Sizzla picture, mi put Capleton, mi put Turbulence, mi put every bloodclaat Rasta man and Sizzla have Sizzla Sam, Selassie I picture over there and seh him a him father. Him a Selassie I, Selassie I fi him father. And Selassie I king of king. So if yuh look pon a dead picture every day, if yuh look pon a dead picture, praise mi. Mi nuh want bloodclaat live. Mi mek nobody live. More di grass and di tree grow. Alright. And get dem crack get rid a mi from grow dis bloodclaat earth. Alright, alright. One a dem grass this Selassie I come back. But dem grass yah, I go grow back before bloodclaat Selassie I come back. My pickney dem cyaan hide, Battyman. Battyman, my pickney dem cyaan hide. Dem dead stamp pon mi. Two son. Bloodclaat. And that's why mi nuh afraid fi dead. No, no, no. Remember myself doubling up pussy. Yuh can't kill mi. No, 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 no. No. Yuh done mek back myself two time already. Mi mek two time already, brother, sir. Mi fuck and mek back mi two time already. Two time mi fuck, mi fuck. Two time and mek back myself twice. Come kill us all, mi alright. Come kill mi, mi good. Go breed again. Fi go breed gyal again. Angie, listen to mi and mek wi clear up dis. Get two side chick, breed dem, yuh can mind di pickney dem. Yuh a complain seh Jamaica short a people, yuh know. So how yuh a complain and only get two yute? Gwaan go breed, bumboclaat, two side chick. Since yuh woman seh she nuh waan breed again, Prime Minister, lead by example. Any day mi become di president, I gwaan gi my woman bun same way because mi a represent Jamaica to di truest. If mi a go have a swim around, mi a mash up all di bone. Mi a show Jamaican seh mi a Jamaican and mi fi lead, yuh know. How yuh fi be wi leader and go get two yute? It nuh right, sir. Gwaan go breed some more gyal. Mi appreciate dat. Talk di truth. Talk di truth, no man deh know him fi breed and go two time, breed him woman two time. Now, and him rich. See him a call yuh. Him a call yuh. What? Him a call yuh. What yuh want? What yuh want? What yuh want? Tell, yo, yo, tell him seh 5 grand. Oh. Tell him seh 5 grand fi dat. Mek it stand right deh. Mi nuh, mi nobody touch it. And no money nah go inna mi hand. Eh. Same way, mi mek it stand deh. And no money nah go inna mi hand. So yuh seh money first? Of course. Eh? Alright, so 1,000. I nuh seh, look here, I nuh seh it a go work. Money, money fi run things. Yeah? How much money? 4 grand? Mm-hmm. No. 4,500. Oh, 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 yeah. Yeah. Oh, yeah. Fi touch. 4,500. Oh, yeah, seh, wait, man. If it be 4,000, 4,500, mi nah work wid yuh. Eh, fi just fi touch. Just like that. Just fi touch. Mm-hmm. Now yuh tell mi seh yuh rate. Same way, just like that. If it be 4,500, mi nah work wid yuh. Eh? Now just mek sure. Seh pum seh fat. It fat. If it fat, I'll tell her, I'll tell her. I want her, you already want, I'll tell, last time we tell them they were, if we tap out, come down, you want, you want stick one over the chain and pum, you want a pum pum fat. Eh? Just have it here, you know, you have it. Where yuh get so much from? Eh? Where yuh get it from? I'm telling you where mi get it from, and mi mommy mi get it from. Eh? That pay one fucker down mine. Mommy so, one. Yeah, watch your mother. No, but mi know. Eh? One bigger than mine. Eh? Mm-hmm. Yeah, go on, man. One bigger, look, one bigger than mine.